Anazi na ukuba igwele elincinane libilisa intlama iphela. 7. Likhupheni ngoko kuthi tu igwele elidala ukuze nibe yintlama entsha ekubeni ningabangenagwele kuba nathi sibingelelwe neyethu iPasika enguKristu. Haleluya, amen. Amen. Isho nakwenye iBhayibhile enye verse 7. Isho kule mama verse 7 yedwa uqiniseke. Ndamntwana. Korinte bokuqala chapter 5 verse 7. Nasekorinte bokuqala. Oh, Palilo. Ela cambi. Elela. Bao. Amen. Nasekorinte chapter 1 verse 7. Chapter 5 Makorinte 5. bokuqala. Oh. Okay. Chapter 5 verse 7. Likhupheni ngoko kuthi tu igwele elidala ukuze nibe yintlama entsha ekubeni ningabangenagwele kuba nathi sibingelelwe neyethu iPasika enguKristu. Engubani? EnguKristu. Ethi iPasika ngubani bazalwane? Kristu. Hallelujah. Amen. Inkosi mayisiyele ukuphulukisa mthanda phansi. Amen. Amen. Hallelujah. UDipawulos apha ethi iPasika engubani? EnguKristu. Hallelujah. Amen. So asinayo iPasika ngaphandle kwabani? uKristu nguYesu. Hallelujah. Amen. So asinokwazi nokuthi siyePasikeni singathanga siya kuKristu. Hallelujah. Amen. So uba ngaba sezawuthi kuba bongumanje iPasika. Hallelujah. So bese bahlulahlula uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. So once wena umamkela uYesu nayo iPasika lapha kuwe ngaphakathi. Hallelujah. Amen. So ngoseyisikhumbuzo esibangela uba uqikelela uba leli xesha yena uYesu wayebethele ngalo. Hallelujah. Amen. Ngabantu amaRoma, ngabantu bebhala iBhayibhile ekuqalekeni. Hallelujah. Amen. Asinoma silapho sike wona ngonyaka qho funeka yothemeka apho kokusenzeka khona isiganeko sikayise uAbraham. Hallelujah. Amen. Nathi bekufanele uba asenzi kanjalo every year sibe nePasika qho funeka singamaMuslim abheke eMecca. Hallelujah. Amen. Ngoba kaloku uKristu lona uyiPasika yethu uphila ngaphakathi kunathi. Hallelujah. Amen. Andithi wethe ngenyawo ndiyankqonkqoza savula wangena wahlala nathi and then izwi namhlanje lithi ke nguye iPasika yethu. Hallelujah. Amen. Xa ithi uKristu nguye iPasika yethu ichaza uba umgcotshwa kaThixo, uKristu ogcotyiweyo, the anointed one. Hallelujah. Amen. Yesu Kristu uphiwe ngoku ulapha kuthi. Hallelujah. Amen. So ngoku iPasika yiPasika kuba ingoKristu. Kodwa ke xa sinofunda eBhayibhileni kuMateyu, Marko, Luka, Yohane singazifumana izihloko ndapha ezininzi ezibhaliweyo iPasika yokugqibela. iPasika yokugqibela. Balokho ayibona loo nto leyo. Balokho ayibona loo nto. Indawo ebhaliweyo phaa izihloko ndawo ebhaliweyo iPasika yokugqibela. iPasika yokugqibela. Hallelujah. Amen. Ikhona eBhayibhileni if ungazijongela noba ujonge kuMateyu noba ujonge kuMarko kuLuka ukwehla. Hallelujah. Amen. Uzofika kubhalwe phaa iPasika yokugqibela. Hallelujah. Amen. And ibhalwe ngamagama amakhulu amnyama for uba wonke uba thini akwazi ukuyibona, akwazi ukuyazi. Hallelujah. Amen. So ulungiselelwa phaya uba sazi uba emveni koba uYesu edlulile kangaphinde bekoPasika. Hallelujah. Amen. And then yintoni leyo ke ebangela uba ngoku kako namhlanje yenziwe intoni iPasika. Okay, jonga phaa mama kuLuka chapter 22. Chapter 22 verse 6. Uzayibona into ebhaliweyo phaa. Ungabathi ndincokola izinto zam. Hallelujah. Amen. iPasika yethu ngubani? uYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Yenzeka iPasika ekuqalekeni ngenqaba kakukhona abantwana baka-Israyeli beba nje eYiputa bathatha igazi legusa lafaka emigubasini
ngoba uYesu ezawudlula. Haleluya. Amen. Ngengilosi ngombane athaba sabulale kodwa ngenxa kokuqatyela gazi akabefa abanyana bakaThixo abahlaselwe ngombane nayo ingilosi yayibulala. Haleluya. Amen. Yaba ipasika leyo nasekuphumeni kwabo nasekuwela ulwandle oko ipasika. Haleluya. Amen. But ke ngoku ifumene mama Chapter 22 verse 6. Wamana efuna ithuba Mm. elimlungeleyo lokumnikela kubo kungekho sithembu. 7 ipasika yokugqibela Anto. nesidlo senkosi. Haleluya. Amen. Ithi ipasika yantoni? Yokugqibela Iyokugqibela. Haleluya. Amen. So ipasika yaba khona ngokwetestamente entsha ngenxa kaYesu. Haleluya. Amen. Ukuvula kwakho uYesu yaphela nepasika yathi iBhayibhile ipasika yokugqibela. Haleluya. Amen. Ke ngoku ndifuza le ndaba kutheni ke ngoku kube kanti nangoku kusathiwa kusova inkonzo yepasika ezele siqale siyiqonde kakuhle sonke. Haleluya. Amen. Uba why kuzothiwa ngoku makwenziwe ntoni ipasika. Haleluya. Amen. Sayifunda ngokwami ilapha kwabasekorinte bokuqala chapter 11. Haleluya. Amen. Manje kube nani ezebona ngimini niyazi andinoba seningekho phambi kwenu. Haleluya. Amen. 11 Korinte bokuqala chapter 11 verse 24 yaza yakuba ibulele yaqhekeza yathi thabatha nidle umzimba wami lo ophulelwa nina oku kwenzeleni ukondikhumbula. Khona ifumene? Yes. Into kwenzele ntoni? Ukondikhumbula. Haleluya. Amen. So asisenzi ipasika ngoba sesikhumbulile. Haleluya. Amen. Mandikubuze umuntu omkhumbulayo sevuye umkhumbula nabi ngelanga ngeviki ngenyanga ngonyaka. Nomkhumbula ngaxesha seqikelela nje. Oh, haleluya. Amen. But uYesu yena ukuzula kayi-1 qha ngonyaka. Hayi ayopasika leyo. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile if sizotya la wine sizotya umthendelelo ukuthi isonka msenzele for uthini ukumkhumbula. Ayiseyopasika seyinto seyi-remembrance. Haleluya. Amen. Senza ntoni isikhumbuzo soba sikhumbula abani uYesu. Ithi yona yaza yathi ibulele yaqhekeza yamva lo mntu iyabalisa akathi ndaqhekeza ndabule ithi yaza yathi yabulela ubalisa inyathini eyandlala kodwa lokho ipasika yokugqibela ngokutheni ngokukhona uYesu. Haleluya. Amen. So sefana njengepastors yaza yathi. Haleluya. Amen. Ngoba lokho yayinto yangoko ngoku uYesu uyahamba inyama emhlabeni enegazi wathi wabethelela wathi wenyuka. That is why sithi yaza yathi ibulele inkosi ke ngoku yaqhekeza. Haleluya. Amen. Ubalisa ndize ngalami uYesu wetheni wayekhona ngalo. Haleluya. Amen. So into ezoba masiqhekeze sonke nathi kungenxa sikhumbuzana nathi ihlobo yena wathini owenza ngalo. Kubhala uPawulos akuyekho noba ngobethela uYesu. Nathi sasingekho obethela uYesu. Sasingekho noqhekeze sonke uthi yaza yathi nathi sizawuthi yaza yathi inkosi. Then senzini. Haleluya. Amen. But ke ngoku njoba ipasika yokugqibela ndifuna siyazi uba naxa sithe asayenza ipasika asinatyala. Amen. Amen. Naxa sithe asawenza amazwi asixhenxe asinatyala. Haleluya. Amen. That is why ndaba esifuna eqala ithi lisuseni tu igwele elidala. Haleluya. Amen. Yintoni igwele elidala? Lelo qoso inkonzo esiyelayo ngasixhenxe. Haleluya. Amen. Kulela ipilisa inhlama. Haleluya. Ifana njenge-yeast mosigwele igwele yeast. Haleluya. Amen. So singabona abantu benyuka kuthiwa ngoza sixhenxe. Uthi hello qala unegwele. Haleluya. Amen. Into iBhayibhile lisuseni tu igwele elidala. That means masingabi la hlobo lakudala ibe ngathi nathi sizezankono zokuqala. Ayami kanjalo. Haleluya. Amen. Asizekho kuba yintoni kuba kuyipasika. Asizekho because sezema asixhenxe. Haleluya. Amen. Ligwele elidala. Haleluya. Amen. And leyibilisa inhlamba. That means bangabashusha abantu banuka kube mnandi phakani kunyuka yeast. Haleluya. Amen. Yabona kube corona bekutshela kwenzana bakufaka ne-yeast. Amen. Ubona beshusha bathe bezoqala ukutyala kuvaliwe kanti yeast. Amen. Haleluya. Amen. So njengoba ukuthi lisesele tu igwele elidala lifuna singabi ngendebe endala siyabe ngoYesu omtsha. Siyazi uba nokuphaka kwakho endlini ukukhumbula uYesu okanye ufuna ukukhumbula uYesu uthenge iwayini uthenge isonka
wenze ukuzikhumbuza abani uYesu. Ngolo hlobo uzowenza umthandazo ngoba uyazi uYesu lapha endlini. Ngoba xa umkhumbula uthi umfonela nithi xa umkhumbula umuntu uthumela no WhatsApp ne SMS no Facebook nantoni. Haleluya. Amen. Xa umkhumbula uthi umfonela uthi umbize okanye uthi kudali ukhumbula kuba umbona. Haleluya. Amen. So xa usenzeko ipasika yenze ungathi yenza komnye umuntu ofana njengawe la mincili ubuzoba nayo xa ubona lento kudala umkhumbula ube nayo phaa kwakho. Haleluya. Amen. Kanti sonke phambi libe nenkonzo yaphi yasengqondweni. Haleluya. Amen. Singathi kanti ipasika yathi sibe khona kube kanti kubizwe enkonzweni. Haleluya. Amen. Ngoba inkonzo yasengqondweni ihamba nawe noba ophi. Andithi? Amen. Noba usendlini yakho inkonzo yasengqondweni ikhona. Noba usemsebenzini inkonzo yasengqondweni itheni? Ikhona. NoYesu ke ungokunjalo. Nepasika mayibe njalo. Haleluya. Amen. Njengonina ningabantu abangenalo intoni igwele. Haleluya. Amen. That means sisober. That is why about xa senza ipasika senza ngento enotywala senza ngento engenatywala as long as sizothetha igama sithi eli ligazi elayisiligqityiwe igwela likho pha. Haleluya. Amen. Into enye isihlama yikho pha nayibona. Haleluya. Amen. Nabayasoka I think sikhona sisomo sesi andithi nabayisoka esoke asinayo i-yeast. Haleluya. Amen. That is why kubhaliwe uba ningenagwele nje. Haleluya. Amen. Abesityiwa zimbungu osibeka nje. Haleluya. Amen. Abesithi besobe siqhakeke sibe yilonto sibe inhlamba. Haleluya. Amen. So asinayisi kasona sizasitya ngelewana ayinayisi ayinanto encinisayo. Haleluya. Amen. So into ebangela namhlanje senze ipasika njengabanye abantu senze ubani ukumkhumbuza nokuyi-introduce ebazalwaneni nokuyazisa ipasika kumntu wonke nakubantwana abantu abangazange basingisa kuqala abantu abazange balibeka inyama enkonzweni siyenze inxelo loqha ipasika. Haleluya. Amen. Otherwise ukumkhumbula bethe usavuye simkhumbula oko nqamkhumbula. Haleluya. Kanti simkhumbula oko nepasika singayenza oko enye inkonzo umama ngasavuye ukuthi ipasika yenziwa ngabo kathathu ngonyaka ayi-6 ngonyaka kodwa ngeke nibayenza ipasika. Andithi eposti yenza ngayo uthendeleka wenziwa oko because banokhumbulisa. Haleluya. Amen. But yes masiyenza kanye ngonyaka that means siyamlimit yethu asemkhumbuli oko. Haleluya. Amen. But xa sinuke siziqhelisa ukumkhumbula oko singayitya oko newayini. Haleluya. Amen. Ngoba iwayini ihlele isenza ukuphila emzimbeni. Haleluya. Amen. Iwayini nee-vitamins ezinceda ntoni umzimba. Haleluya. Amen. Ngakumbi le ingayilungisiyo iwayini. Haleluya. Amen. Iyanceda ntoni umzimba. Haleluya. Amen. So namhlanje ke size kuloo nto leyo ukuthi nakuphume ntoni igwele elidala kube khona elitsha. Igwele elitsha kule hlobo loba wena uzazi uba mna everyday ndinoYesu. Haleluya. Amen. Ngehlobo omthanda ngalo umuntu omthandayo noYesu mawumthande ngaphezulu. Haleluya. Amen. Ngehlobo omazi ngalo lo muntu umazi ngalo noYesu kawumazi ngaphezulu kalo muntu omaziyo. Haleluya. Amen. Ngoba uDavid wathi ngenye imini umama uDada bandishiye kodwa uYehova thini wayiphola. Haleluya. Amen. So umuntu omthandayo yena angakwazi ukuphoxa okanye angakwazi ukushiya but uYesu akasoze ashiya. Haleluya. Amen. Uthembisile uba uyoba nathi kuze kube phakade ayidlale ke nibiza bathina i-drinks. Haleluya. Amen. Uthembisile uba ngiyawuba nani kuze kube phakade. Haleluya. Amen. Uthe andinishiyi ninedwa. Haleluya. Amen. Ndinishiya nomthethelelo ngubani ongumoya oyingcwele. Haleluya. Amen. Ade athethayo anazi nawo ukuba imizimba yenu le iyitempile indawo yohlala bani umoya oyingcwele. That means asisedwanga sihamba naye. Haleluya. Amen. Okanye akho need ba sihambe sifane sisithi leni inkonzo yamahlangu. Haleluya. Ngoba kaloku uYesu Kristu uselapha ngabantu ngubani osibenzelayo ngoku. Haleluya. Akusekho need sihambe siphuma izixeko. Haleluya. Amen. Ngoba sithanda abantu Yesu ngo. Haleluya. Amen. Andiswayo uThixo wavela wathi kuMoses yabona wena Moses unguye uThixo. Haleluya. Amen. So athi Yesu nxethe wabonakala esithile sothini sokufana naye. Haleluya. Amen. Xa ngabe wena unothatha
mhlawumbe ipaint emnyama yonke haleluya uyitye ngaphakathi uzipeyinte ngawo ungavele ufane ube mnyama wonke ndini haleluya so no Yesu Kristu makabe njalo empilweni zethu haleluya siyazi uba yena uyipasika nathi siyipasika haleluya nathi ipasika isenzeka yenziwa ngantoni ngabazalwane haleluya thina xa vele singezabi ipasika lenkonzo ayinokwenzeka haleluya ngoba kaloku ipasika igqibele ukuthi sithi abantu bayipasika haleluya ngoba umnikazi wayo uphile ngaphakathi kuthi haleluya wathi amen haleluya so kahle kahle ifuno Yesu nantoni unepasika haleluya ifuno Yesu unegazi lakhe haleluya ifuno Yesu unesonga esisinguye haleluya that is why when you get instrument Kenya with the other train wathi umama xa bizombhinya lo Yesu noma sebhele ngamaqhuzu ngaphakathi kuthi haleluya that no simginyile basishiyele nawe haleluya wathi lonke nibidani ngomsandele shonke haleluya that means akekho umuntu elungelo ongibinayo ubani uYesu haleluya ubanele bonke abantu haleluya nawe ungamthatha umenza abe inkosi aphile ngaphakathi kunawe haleluya okanye mandithi xa unaye uYesu nezinto zonke amen haleluya asinsizele news haleluya amen uYesu xa unaye unamandla akhe athi amen uYesu xa unaye unesonga sakhe haleluya okanye uYesu xa unaye unegazi lakhe haleluya xa unoye ku-DNA kulizela kamoya haleluya kungavela uba i-DNA kaYesu Kristu ikhona apha kuyo haleluya because ngenye ilanga wayityiwayo kwathiwa igazi likaYesu kathi amen ngenye ilanga wasityiswa kana lona ngumzimba kaYesu haleluya so soqala kabusetha emzimbeni wakho angafumaneka uYesu Kristu ne-DNA yakhe haleluya yona inqabile because uphile emoyeni haleluya that is why ukuthi uhambe icala bathi abantu usindisiwe ungathonga haleluya ini because i-DNA kaYesu itheni iphile ngaphakathi kunathi haleluya okanye amandla akhe alapha kuthi haleluya that is why even kwayena wayebekela izandla abantu bavuke befile haleluya sophile ngobeko lathi unganqafu wabekela izandla uthathe kathini wavuka naye wayefunda kuYesu haleluya into enziwe nguYesu yenziwe nguPetros haleluya okanye into enziwe nguPetros yenziwe nandim haleluya okanye into enziwe nguDokas yenziwe nanguwe haleluya okanye into enziwe nguEliya yenziwe nasithi haleluya okanye mandithi njengoba amadimoni athi siyamazi uPetros siyamazi uYesu siyamazi uPawulos nawe yakwazi amadimoni haleluya i-DNA kaYesu ngaphakathi kaPetros ikuwe haleluya okanye mandize basket i-DNA yepasiteni iphile ngaphakathi kuthi haleluya amen i-DNA yezulu iphi ingaphakathi nakalitala i-DNA haleluya ayayithetha nga-DNA haleluya ithetha nge-DNA haleluya okanye igazi likaYesu liphi lingaphakathi kunathi haleluya kanti sonke sibhaptizwa akusekho nini sibhekelwane haleluya ngofumana yena umnikazi wolwandle haleluya sinayo uYesu haleluya okanye mandithi ngobamba yena sibambe amandla yena wathulisa ngalo ulwandle haleluya lamandla kaYesu aphile ngaphakathi kunathi haleluya so mandithi wena nguye usomandla haleluya okanye mama nosulisele nguye uThixo haleluya andiphandla wena nguThixo wayo haleluya okanye abantwana bakho nguThixo haleluya konke ndiyathetha nguSara wathi inkosi yami haleluya wabethethe ngomyeni wakho Abraham haleluya kanti inkosi esiyazibi nguThixo kanti uSara ubona umyeni kantoni eyinkosi that is why indoda inhloko yomfazi not inhloko yekhaya haleluya ngoba losindo Thixo haleluya ini babili bahamba phaya belandela iliwa kanti eliwe ngubani nguYesu Kristu haleluya yakuzinto ezisekhaya kwakho ngawuzibize ngabagama ngokwakho haleluya ngoba nguwani kwezayigunya haleluya uYesu wayesemhlabeni wafike wama wathi kuye nikeze bonke ezulwini naphi nasemhlabeni haleluya so xa uthetha Yesu haleluya andiswathi babe abanye bamdicela haleluya abanye bambetha haleluya bammangaza bamthinta ubuso haleluya ngoba uYesu abelivimbela imnandi kwabanye abantu kodwa abanye abantu abelivimbela ibi haleluya into evangeli nathi silivimbelile kwabanye abantu abanokufa haleluya silivimbela imnandi impilo zobomi abantu abaphilayo haleluya ababuzuzayo bomi haleluya ababufunayo bomi katameni uYesu Kristu uphile ngaphakathi kunathi haleluya
seyazi mosonke uyezwa uthwalo umnqamlezo uhamba nawo. Haleluya. Kanti kwaUyesu uthi osuku befuna ukundilandela apha kuni naye makayithwale yakhe ibhokwe okanye makawuthwalwa kumnqamlezo athi